si ka-explain lo. VGR ke Village Grazing Ground puta nelisi kipu, nelitum si kipulo SSIC atum si. SSIC pulote Sixth Schedule Implementation Committee. Halaso ahut pen ta pulo je lake chelong chainong kapangreng kapachopan athai. Kadokave jok ta hadak ke dolongle. Lapen ke hala Samatha pu isi a-case do Supreme Court along Hyderabad pen, Andhra Pradesh pensi a-case keklem. Haladak ta ningje laso alam. Supreme Court pen, Supreme Court alongsi pulo je la PGR, VGR alongle ke bang jok amonit seta pedo longle. Ako jongsi government atum development akam klemji pu tangte la adung arei kedo tribal atum schedule caste atum aphansi haladak papedo long nangji pusi kaningje. Akaprek atum aphan an ke eviction et nangji. Halake Supreme Court kipulo lake general area alamsi kipu. General area aphan anta lapusonsi pulo. Ante ilitum adak abang ke Sixth Schedule area lo. A-district kethe, ko-an adang kethe ma a-district kedo-an, alongle kedo-an ta lake tribal area pu. Reserve thiplo dak abang ke. Hadak abang ke PGR, VGR along ke lake chelong chainong aphansi ke reserve pi. Lapen dak Karbi Anglong adang isi abang ke lake monit atum aphan. Kopi amonit lo ma? Lake Schedule Tribe, inglong aso atum aphan. Ha kecheng ako ke inglong aso aphansi keklem dei la. Hala Sixth Schedule kaselam ahut ke inglong aso atum abang ke chini muchot. Chini muchot seta inglong aso atum aphansi thekthe muchot pusi ketin dei. Hala Plain Tribes a-leader atum. Plain Tribes a-leader atum do inut, Brahma, kopu a-Brahma lo ho? Ha? Rupnath Brahma. Lapen inut abang kopine LK Dole, pulone pime, pilone Lolit Dole, pulone pine. Halatum helo a-leader lo. Lapen halatum ke kipudun. Pino, besera. Puyo. La Captain Sangma mane ne atum chedan lo, hala ko, Nichols Roy atum. Besera di dia serang. Puyo, latum ipu halaso. Chingnek thu tame mi. Amat lasi halaso apotsi, la Sixth Schedule area ke Hill Tribes atum aphan anak pukok lo jo alam abang ke. Amat, halatum abang ke kamatha ke, Plain Tribes atum abang ke netum ke hala Plains General atum pen homan tanglo netum ke pusi kachitin, halatum ke. Netum chingbar tanglo pusi kachitin. Chingbar tanglo seta abinong ke chingbar bede. Amat halatum aphan 1948 aningkan si la chapter 10 kaselam thu. Chapter 10, 1948 aningkan si selamlo, independent long-et aphi, amat labang ke tribal belt and block. Selam si thoi aso atum aphan rai pilo. Amat hala tribal belt and block ke la Sixth Schedule alar lo, Sixth Schedule ke lake hill areas atum aphan lo, hala tribal belt and block ke plain tribes atum aphan lo, amat hadak abang ke seta political power ke ave. Political power ave, longle henlo ke raipi, hadak abang ke. Ta tribal belt and block along ke. Tribal belt and block non 46 do. 46 long throk do, long 46 do. Tribal belt and block. Amen si tribal belt and block lo, non ilitum Khetri pen chenglok la Jagiroad pen papardet lote ha Guwahati an, Khanapara an ke tribal belt and block saisi lo. Amat bang pilo ma kivi, ju AGP ahut lo, AGP sorkar ahut amat bang hadak kopumyong te downtown kiba restaurant court hedi, food court pulo ne pine nangbilo bodi. So tribal, plain tribes atum la lake chedandun binangne, binangne, binangne pu bodi. Amat pa hala ahem ta pangkir chek lo. Halaso restaurant ta. Ahem abang dobomlo, pangkir chek lo. Amat bang non BJP te Congress atum vangthulo. Congress atum ahut la Tarun Gogoi ahut lo. Latum bang pilo mathathu, bang tribal belt and block ke government atum ninghang lote lake de-reserve det un ke pulelo. Amat haladak Karbi atum ke-ong an, Karbi atum si mati di. Amat Karbi atum ke schedule tribe kalidet ke pujo ke pu. Haladak abang pudam. Amat la tovar pen, la main road pen 1 kilometer le 3 kilometers, lapu 3 kilometers, lapu 3 kilometers anke de-reserve det. Amat non nanglitum theklongpo, Sonapur bethe, bhari bhari ahem akethe hedi, hospital ta do, jat ta do, lahei ke reserve, longle ka-reserve tang kapiphuklo lake. Karbi atum alongle saiselo. Amat Karbi atum abangke compensation longji pulo yo, chojor longji komarli pulo. Nonke de-reserve lo, nonke chojor longpo pu abang ke chinghok tu. Amat chojor lap abangke Karbi atum. Alongle chojor lap. Lasi haladak lam nangkedo-ilo neli ha DY 365 along. State level ke neli Oxomiya pen kachedandun chenglo, lam kachedandun chenglo, DY 365. 2016 aningkan arokom. Kajen laso ahut hala anchor abang pulo. Sakejun ahut, amatsi jokta arjudun longle. Tribal la Karbi atum ke pu, tribal atum pusi pu. Latum ke longle matir মূল্য তেওঁলোকে নাজানে। মাটিৰ দামহে জানে মাত্ৰ। মূল্য নাজানে। Itum ke Karbi alam abangke mullo pu pen dam pu abang akaprek itum peprek thekthe di. English pen ke value pu do, lapen price pu do. Price abang lake non chipilok he hadi, lahelo. Lapen dam tu non chipilok, jordam, namdampo, non abostu vanpo, poisa pilok, lahelo dam lo. Seta hala value pu abangke alongle bang aphan pidetlo, anke nangli batai si pidetlo te halaso amonit abangke ningkan pharo pharo ta halaso alongle along ali longbompo. Itum abangke ningkan pharo pharo ta halabangso ale ke nahokbompo. Lahelo. Kechokche kamatha nangji adim abang. Lasi itum ke inglong aso atum la kamatha nangkok. Non ante. Lasi PGR, VGR dak Kheroni lo, lapen Uttar Borbil lo. Non amat kachini lor ke. Laso la longni abangke eviction vek nangji lake ilitum APHLC atum ke kademand lapen APHLC atum power vanglote lake klemvekpo. Keklemvekji pi apotlo. Athema APHLC ke Sixth Schedule ateng pensi election ta haiji bodi. Ante Sixth Schedule aphan itum ke aman pivek nangpo bodi. Aman pivek nangpo pulote Sixth Schedule kopima kepu lake klemvek nangpo. Nening kehang kalilo. Sixth Schedule si kepulo. Constitution si kepulo. Lapu lake klemvek nangpo. Mohet General Secretary ta pulo. Jongsi lake kroikre lote lake anti India lo, India birudhe kethurlo. Athema India Constitution abirudhe si kethurlo ke. Lahelo. Eson lalo. Ante non abangke seta eviction ta eviction sedetlo. Lapen hala Karbi atum ta, jasemet Karbi lapen tribal atum abangke BJP along ta dodunbomlo. Kipu ke pilo. Ei, pule. Monit ke pudi. Sorkar komat lake hai, lake atum athe along ke ale cho-en un thek nangji pu bodi, ale cho-en un thek nangji. Labangso ale, kopi abang ale lo ne. Lahelo. Ale chini pememedetlo, labang. Kopi ale lo la. Nangne pu atum abang lo ante, Congress tame, BJP tame, latum hini atum helo mati la, kerai re akam keklem nai ke, amen pu nangkok lasi chethan aling seta. Congress lapen BJP atum helo, rai nangne pu atum. Jongsi itum kere pulo kachekrom ke, ruling party along dodunsi ale cho-en un thek nangji. Neli ale cho-en. Pisun tuk ta un, parlukrak ta un, pu kipu thu abangke, di. Ingtang ulo ke non ke. Amat pu thu parlukrak ta un, pisun tuk ta un, pu di kipu. Kopi apotlo halatum kipu, athe itum ta ale cho-en do ma hadak si dodunlo ke ante. Amat kadokave ta BJP aphan bangtanglo ke de. Anke BJP ke komatlo kesolai seta. Bongo Sena pen Bihar Sena si hai pu neli pu dei. Lasi kado itu ta manghu hak hak Assam Plain District ta neliphan telephone nanglo jo lasi ke. Kopusi nangkaningje haidetlo pu dei. Neli kopi apotsi kehaidetlo? Kehaidet ke neli constitution kekroi apot. Sixth Schedule kekroi apotsi neli ningje haidet. Alam abang ke. Athe ne kechok si kaningjelo. Ne jongsi hala ale cho-endun amat dodun joibomlote, neli halaso ilitum APHLC ingtang-olo mati dei. Non ateng lo, non ke ingtang thumuchot le, halaso apar an ta kalilo. Ingtang thumuchot lo. Halaso ingtangpiklo ke dei. Anke neliphan telephone nanglo jo, lo mati kado itum ta. Amat neli jong le, 30 crores ta chokji pu, pu neli pudunlote, dei, 30 crores ta me, dei, Innova neli ta 30 crores agari si kevang pini. Neliphan nangpidun. Seta neli la kachojordun abang kali, APHLC amonit si nangpi. Nangtoidun lale ponot pu. Neli gari henodak apot. Dei. Lasi, halaso jongsi neli lason chekroidun asonte, dei, APHLC non komatsi pujilang. Karbi aphan son klem nangji. Rap nangji pu komatsi kaningje abang dojilang non. BJP pen komat ne ningje ma? Yok ta ningjeje dei. Congress pen ningje ma? Ningjeje. Halatum pulo, kaningje ke, dei ho, সকলোকে একেলগে থাকিম সমান কৰি, pu dei kaningje. Homan lo. Homan lo, seta itum India angbong si kahoman nangji aphan si Sixth Schedule kebi anta. Dak Karbi Anglong arlo kahoman chot aphan kali anta. India adang ateng arlo si itum kahoman nangjidun. Itum haladak, Amit Shah ko-an ma kangtui, itum amonit ta pu-an ingtui nangji pusi la Sixth Schedule kaselam anta. Ante lake kahoman kalidetlo bo dei. Non ke bang Ambani ta nangvungkrut, Adani ta nangvungkrut, hala Patanjali ta nangvungkrut, hala Sri Sri Ravi Shankar ta nangvungkrut, neli kachini ke hala Sri Sri Ravi Shankar abang ta komatne Rongpi hem alongle si thidet bo dei. Kali ma lang. Rongpi hem alongle si thidet ante. Lapu adang vihai tanglo. I BJP atum ningje hailo ma thiri pu. Jong he, ningje hai. Lahelo. APHLC atum ta netum ta, ilitum ta chekroidundet asonte. Neliphan nanghangjo titi po apot. Na da vangnon lason he, pu hedi. Keklem rap nangho, pu hedi. Neli ta chekroidundet asonte, ilitum kaningjeje abang jok ta bedet ko. Lapen non election hailote itum kadokave rat kedo-an Karbi Anglong ke. Ake-ong arat atum ke itum aphansi nangcholanglo bo dei. Itum aphan nangcholanglo. Cholang athai ta avedetji apotlo. Neli jongsi lason chiplang ni. Halaso ke 30 crores ke thangta kali he. APHLC pen 1000 crores nangpinon bo itum pudun meji he dei. Seta 1000 crores seta hala ke damlo ke dei. Hala ke damlo, muillo kalilo hala abang ke. Dam abanglo hala abang ke. Hangtu bo dei. Bai, mo pen Dipen Rongpi ta pulo. Diya kachehang ke joipik alangliphan ke chehang ore te hang kong ma hala record dak long bikok ma diya chehanglo, diya chehanglo pu ta hang kong ta cho. Thang ale avedetji lake. Lapu abang ke ahoklo halatum pangni tang un pithur tang un. Akam abang tang-etlo. Kopi apotsi pangni un pithur. Dak nangdo ta nangdodun longle abang. Kedoji dak Karbi Anglong kedoji ajakong ave hala abang. Hala abangsi non ke pangni un pithur un pu kaningje. Ante itum ale cho-endun bom te ale dojilang, mejilang ma. Lahelo ale ke kaita itum ale ke ha kejut ke ale ke longlelo lake. Lasi non BJP atum anta, BJP along kedo a-Karbi lapen tribe atum an. Mathatha Tripura. Nelitum haladak non ke Tripura ta APHLC do. Nangtum chinilo ke dei. Tripura ta APHLC do. Nelitum Sixth Schedule alam kethan dam batai hin, batai kethom. Nanglitum aphan aphrang dang than ror ko. Ne kedam cheng ahut nangponjoi latum. Nangponjoi. Hala Agartala alanglitum an san nangpijun longle. La dukan bethe hotel. Pai ta lang achinglu pen phuber do thai elong ve dei. Haladak nang he kangsam ta kangsam su kali. Hala muthe pi abang pute vandur latum. Amatsi neli pe lang ba, ami ke bang jang peme longlo lason ningve. Halatum pilo ingtan nangtondut kurlo jo pangthang ta. Komatne nang-attack det na. Lasi ne arju arvang amat pe doi phun phun. Amat pa level det jo. Asin sap ave halaso ahet. Ye, kivi. Athema halatum chini ako. La Bongo Sena atum laso alam chini. Haladak asin sap dokok la ahem.